Ngelas bos, knalpotnya pedot. Pripun masih Motor tua bos. Masih orisinil. Sendok. Tombolnya ceh. Tes. Eh? Bengkelnya Hermin Las, Desa Jepalo, Dukung Dumbyang. Aduh, Kabupaten Pati. Yang ini penampakan dari depan. Ini bos, botol bos. nah ini kau sing jero
les. Murah temu. Wah, ini. Cek sidik lah. Banyak kena terus sementara aja nih. Iya. Proses pengelasan, Bos. Iya, Bos. Gue nggak nemu tadi. Paling yang mau ganti kue ya langsung. Ini rapi naik ke mana lagi nggak bos? Nah, saya di bensin orang kompromi sidik-sidik no. Gak suka. 12. Pengelasannya sudah jadi, Bos.